Muwatta itu kumpulan daripada riwayat-riwayat hidup. Ada Tabaqatus Syafi'iyah. Ini khusus mengesahakan riwayat hidup ulama-ulama yang bermazhab Syafi'i. Mulai murid Imam Syafi'i sampai kepada zaman yang mengarang itu kitab. 10 jilid, sejilidnya kurang lebih dua jari. Nah, Tabaqatus Syafi'iyah. Ada lagi Tabaqatul Kubra. Ini dua jilid, kurang lebih tiga jari ganal daripada nang tadi sabiginya, daripada nang 10 tadi. Ini khusus sejarah riwayat hidup mulai lahir sampai mengaji lawan guru anu, guru anu, guru anu, guru anu, sampai di antara keistimewaannya ini, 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 sampai gawiannya ini, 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 hobinya ini, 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 wafat pada tanggal sekian, sikung, sambung pulang sikung. Ini Tabaqat Al-Kubra dikumpulkan oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani atau yang disebut Sya'rawi. Sya'rani atau Sya'rawi. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi atau Sya'rani ini keturunan daripada, yaitu seorang raja yang sangat adil bernama Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ini keturunan daripada Sayyidina Umar ibnul Khattab yang kawin dengan anak Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ya. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ada yang mengatakan lagi Umar bin Abdul Aziz keturunan daripada Muhammad bin Hanafiyah. Hanafiyah ini bini Sayyidina Ali sesudah wafat Siti Fatimah. Sesudah wafat Siti Fatimah, kawin lawan Hanafiyah, beranak Muhammad. Muhammad ini melahirakan sampai kepada Raja Umar bin Abdul Aziz. Raja nang soleh. Dan tandanya raja nang soleh, sekelilingnya itu disebut wazir. Kalau sekarang adalah yang disebut kabinet. Semuanya ulama dan tidak ketinggalan nang masih kanak-kanak, tapi ulama. Jadi bukan hanya ulama nang tuha-tuha aja, sampai nang paanumnya pun diumpatakan dalam kabinet, tapi semuanya ulama. Ini sebagai pembantu bagi apa tingkah laku, apa tindakan, apa pikiran, apa putusan. Walhasil, Raja Umar bin Abdul Aziz ini seperti mayat, digerakkan, didiamkan oleh wuzara, oleh apa tadi? kabinetnya tadi. Sedangkan kabinetnya ini semua ulama. Artinya nang menguasai al-jami' baina syariah wal haqiqah wat tariqah. Nah, maka itulah yang disebut sinfani minan nas. Idza saluha saluhan nas wa idza fasada fasadan nas. Al ulama wal umara. Hadis Nabi yang sahih. Manusia yang banyak ini rusak dan bagusnya tergantung kepada dua pasukan. Pasukan pertama ulama, pasukan kedua pejabat. Apabila nang dua ini soleh, nah itu. Idza saluha, apabila soleh keduanya, saluhan nas, seluruh manusia menjadi soleh. Manusia itu ada nang kafir, ada nang Islam. Walhasil, istilahnya kambing lawan macan itu bakawal. Apabila rusak nang dua ini, maka kambing lawan kambing batampuh, apalagi macan lawan kambing kada teparak, kada teparak, hancur si kambing. Ini di zaman Umar bin Abdul Aziz. Nah, jadi Tabaqat Al-Kubra yang dikarang oleh Syekh Abdul Wahab Sya'rani ini mulai daripada sahabat-sahabat Nabi. Dari, nah itu, sampai kepada ulama yang di masa sidin, baik nang di negeri sidin maupun di negeri luar. Ada lagi yang disebut kitab namanya Nurul Absar. Ini khusus membicarakan riwayat hidup kulawarga Rasulullah, mulai bini sidin sampai kepada sahabat, sampai kepada anak cucu buyut intah cicit cuit gamit, anak gamit, cucu gamit, dan sampai kepada yang ada di zaman pengarang kitab itu. Banyaklah lagi daripada sirah-sirah itu yang disebut tabaqat-tabaqat itu tadi. Nah, ada lagi yang dinamakan Tabaqatus Sufiyah. Ada lagi yang dinamakan Siratul Halabiyah. Ada lagi yang dinamakan Hulyatul Auliya, 10 jilid, ada yang 12 jilid. Nah, apabila kitab-kitab tarikh dan sejarah-sejarah ini sudah ada dan sudah dilajarkan dengan guru, sudah ditashih, dibetulkan nang labih nang kurang, lalu kita baca, kita pelajari satu persatu sebagai mengisi akal kita ini. Karena akal kita ini harus dipenuhi dengan ilmu, supaya si akal kita ini jangan kalah dengan musuhnya. Karena musuhnya akal ini nafsu, syaitan, dunia, dan manusia yang dirasuk syaitan atau yang disebut syaitan manusia. Minal jinnati wan nas. Nah, jadi akal kita ini harus mamlu bil ma'arif, harus dipenuhi dengan segala ilmu-ilmu agama. Nah, lalu disebut ilmu-ilmu agama ini mulai dilapik sampai ke liang lahat. Apabila akal kita dipenuhi oleh Allah sesuai dengan takdirnya jua, maka musuhnya akal, nafsu kita, dan hantu nang ada di dalam hati kita, dan manusia nang seperti iblis, dan dunia nang disebut raja penipu, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, itu semuanya menjadi rakyat. Nah, artinya dipimpin oleh si akal tadi. Karena si akal tadi sudah banyak mempunyai pasukan, yaitu ilmu. Nah, jadi si ilmu ini adalah askar, nah, tentara yang membantu kepada si akal tadi. Nah, tapi lamun si akal ini kurang tentaranya, lah, jelas kalah pertempuran. Nah, ini. Nah, terutama masalah ilmu sejarah. Ilmu sejarah. Kita kalau sudah diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala sejarah, nah, itu di situ hati kita cinta lawan urang nang kita kenali itu melewat riwayat sejarah tadi. Hati kita ta'alluq, artinya selalu tergantung kepada orang itu. Apalagi yang disebut manaqib itu adalah semua keistimewaan. Setiap keistimewaan itu menarik kepada hati atau magnetis, yang disebut oleh orang sekarang magnet. Artinya itu bangsa besi berani untuk menarik cinta. Nah, sedangkan jalan kita ini bagaimana sudah dijelaskan, thariqatuna hadhihi mahabbatun la amalun. Kita dipimpin oleh guru-guru kita adalah jalan man ahabbani kana ma'i fil jannah, dan jalan al mar'u ma'a man ahab, dan jalan yuhsyarul mar'u ma'a man ahab, dan jalan Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik, dan jalan addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Samunyaan itu jalannya adalah melewat ilmu sejarah. Di sinilah keistimewaan yang diberi Tuhan kepada orang ahli sejarah. Cinta kepada itu tadi. Jadi setiap wali ada keramat, maka sahabat Nabi semuanya wali. Keramatnya pertama istiqomah mengerjakan suruhan Allah lahir dan batin, nang ianya melihat lawan Nabi di waktu bangun. Itu keramatnya itu. Adapun karamat nang manyalahi adat, ya kah? Itu terjadi nang banyaknya itu adalah Sayyidina Umar ibnul Khattab, itu nang diriwayatkan. Pada ketika beliau menjadi khalifah, beliau membaca khutbah di mimbarnya Rasulullah. Nah, sedang membaca khutbah, waktu itu pasukan tantara Islam terkepung oleh pasukan tantara kafir. Sedangkan jarak antara pertempuran dengan Masjid Nabawi, Masjid Madinah, jauh banar dan balum ada alat-alat modern seperti handphone Samsung atau apa? Napa? Nokia atau napa-napakah ngarannya itu, kada tahu. Atau Orari balum ada lagi. Balum. Nah, atau radio rahasia balum ada lagi. Atau napa ngarannya nang nyek-nyek ja babunyi di sini lagi nah. Nah, pajar apa? Pijar. Nah, balum ada. Sayyidina Umar ini baucap, "Ya Sariyah al-Jabal, hai tantara Islam, bersembunyilah di sebelah gunung." Si tantara itu semua mendengar kata-kata Sayyidina Umar ini. Padahal sidin bersuara kada nyaring. Biasa-biasa aja. Dan tidak ada memakai mikrofon pengeras suara di Masjid Nabawi itu. Ya, nang ada nang urang kada mau memakai mikrofon, bid'ah aja. Ada bahari tempo tetambaian mikrofon timbul, ada di antara ulama nang maharamakan mikrofon. Kada mau mikrofon sudah. Tapi kada sampai saparuh umur, sidin nukar sorong. Karena sidin merasa bapander kada kawa nyaring lagi, muridnya banyak. Dan putusan Muktamar NU memadahkan bahwa dunia ini innamal a'malu, dunia itu gawian, binniyat, terserah niatnya. Lamun mikrofon dipakai gasan membaca kitab, jadi akhirat. Lamun dipakai cagar badangdut, jadi dangdut. Nah, sama lawan radio, televisi, dan lainnya, terserah lawan nang menyetel. Apabila disetel nang bagus, jadi nang bagus. Apabila disetel kocek tahi, kocek tahi, ya jadi itu sudah. Mary Mahbubeh. Nah, terserah nang menyetelnya ini jua. Pabila kasetnya kaset maulud nang disetel, napa keluarnya gambar napa? Mauludan. Munnya kaset tinju, gambar tinju, terserahlah. Iya lah. Nah, itu hukum itu keluar daripada hasil muktamar Nahdlatul Ulama. Nah, itu bahari. Nah, mulai Nahdlatul Ulama Kasyful Anwar. Nah, itu. Kalau di Jawa, Hasyim Asy'ari. Itu setiap tanggal 14 bulan purnama diadakan Lailatul Ijtima. Bakumpul umat-umat Nahdiyin itu dalam satu tempat. Kalau di Martapura, di Madrasah Darussalam. Diadakan pembacaan Yasin dan tahlil dipimpin oleh Guru Tuha Haji Abdul Qadir Hasan. Lalu batahlil itu dihadiahkan kepada seluruh muslimin muslimat. Jadi siapapun nang Islam, samunyaan kaimungan dapat kiriman sabulan sakali. Nah, nang di mana aja dapat kiriman sabulan sakali. Pokoknya pada tanggal 14, nang mati-mati barataan bakipas kaimungan. Nah, samunyaan istilahnya ya kalau di dunia telah, nang ngetek barataan. Kiriman dari sekolahan Darussalam, Yasin dan Tahlil. Dan di sana diadaakan pertanyaan-pertanyaan secara tertulis, masalah-masalah nang terjadi di kampung-kampung macam-macam. Masalah itu bulan nang akan datang tanggal 14 keluarlah buku putusan daripada jawaban ulama-ulama dengan dalil nang muktamad, nang kuat-kuat dalam kitab-kitab. Jawabannya ini, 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 ini. Lalu dicetak, dibagi. Nah, itu. Jadi masyarakat lalu tahu halal haram, sah batal. Nah, mudah-mudahan di Sekumpul ini jangan ampih batahlil saminggu dua kali, malam Jumahat, malam Senayan. Nang kakaya manggantii Lailatul Ijtima. Jadi kalau bahari sabulan sakali, wayahini sabulannya lapan kali. Mudahan nang mati-mati samunyaan kalekekan tatawa dalam kubur. Kanyamanan, kaimungan, kasenangan dikirimi oleh nang berapa ribu ini, kada kawa dihitung urang nah berapa ribu. Ini berapa ribu nang datang nih? Siapa nang mengundang? Wallahu yad'u. Tuhan nang mengundang. Itu dalilnya. Nah, ini di antaranya, alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah. Untung. Untung barataan itu. Guru-guru kita, kulawarga kita, ya kan? Untung. Sebab dalam doa itu semuanya ada wa qarabatina, ada kerabat kita, ini kulawarga kita. Adanya kita hadir, semunyaan kulawarga kita nang mati-mati dapat kiriman. Karena kita hadir, sebab doanya wa qarabatina, artinya kerabat kami nang umpat datang. Lamun kita kada umpat datang, tertinggal di dalam qarabatina tadi. Kasihan kulawarga nang mati-mati. Nah, ini di antara keuntungannya. Ini gawian ahli sunnah wal jamaah. Nang perlu dicatat hari ini disampaikan, apakah dalilnya kita ini melaksanakan ijtima, baca Yasin, tahlil, doa arwah, dan sebagainya, bersedekah, sebagaimana ini malam kita insya Allah membaca riwayat hidup Habib Ali, karena Habib Ali meninggal tanggal 20 Rabiul Sani, pas hari ini di Solo urang, malam ini kita tahlilnya. Apalagi ditambah dua ulama besar nang makaramat ini. Pertama, Habib Abdul Bari Al-Junaid. Ini urang apabila ziarah ka makam Faqih Muqaddam, tangan Faqih Muqaddam keluar dari kubur bersalaman dan bapander kawa basasahutan, meninggal dunia. Habib Abdul Bari Al-Junaid. Nang kedua, guru besar Syekh Fadl Bafadl. Ini di Hadramut. Nah, jadi dua lampu merkuri nang hebat dipindah ke dalam tanah di Hadramut. Nah, insya Allah kena malam lamun Tuhan mentakdirakan Habib Abdurrahman ada ya, kalau kena malam. Ulun ni kada tapi kawa diharap anu, uzur, uzur. Ya, munnya kawa datang, kena kawa datang, mun kada pulang lain. Jadi Habib Ali tahlilnya, nah, imbah itu Habib Abdul Bari Al Junaid dan Syekh Fadl Bafadl At-Tarimi. Nah, dan kada tertinggal jua pulang bininya Haji Mahli, Haji Beah, ya kalo, jiran kita nang meninggal tadi. Nah, malam ini tahlilnya. Nah, riwayat Habib Ali kena, barangnya siapa kah membaca? Guru Hudari kah? Mengesahakan. Kawa ja kalo ngesahakan aja. Bisa kalo badapat lawan Habib Ali. Ya, ngesahakan sidinnya. Apa kisah Habib Ali, pabila lahirnya, di mana mengaji sidin. Nah, ya kalo, apa amalan sidin. Nah, siapa anak cucu sidin. Apabila meninggalnya, napa keistimewaan sidin, napa wiridan sidin. Nah, itu Habib Ali. Nah. Kemudian kembali kepada masalah ini hadis mutawatirah tadi. Ada yang mengatakan lebih dari 80 sahabat yang meriwayatkan hadis menyapu dengan air di atas dua sepatu sebagai ganti membasuh dua kaki atau batis. Apabila hadis-hadisnya masyhur, apalagi ada yang mengatakan hadis mutawatir, lalu hatta yakfura biha jahiduhu, sehingga murtadlah orang-orang yang tidak percaya akan hadis-hadis itu. Paham kah? Hah? Atawa urang nang kada percaya lawan mashul khuffain, hukumnya yakfura, kafir. Sabab kada percaya lawan hadis mutawatir. Nah, ya kan? Nang kada percaya sudah disebutakan hari Kemis tadi. Pertama Khawarij, nang kedua Syiah. Nah, itu sudah bicarakan itu. Ada ahli sunnah wal jamaah tetap bapegang memang ada mashul khuffain itu. Harus dicatat itu. Nah, lalu apa lagi yang perlu dicatat hari ini, yaitu apakah dalil ahli sunnah wal jamaah mengadakan ijtima, baca Yasin dan tahlilan dan bersedekah dihadiahkan lawan almarhum-almarhum. Nah, dalilnya pertama dalam Al-Quran, "Walladzina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Itu dalil pertama. Artinya urang-urang ini membaca doa, "Ya Allah, ampunilah kami dan bagi saudara kami nang sudah badahulu dari kami." Nang badahulu artinya nang mati tadahulu. Jadi nang dudi mendoakan lawan nang tadahulu mati. Berarti amal-amal nang hidup sampai lawan nang mati, itu Quran. Itu harus dicatat itu. Satu, dalil Quran. Ya kan? Yang kedua, urang baca Yasin, batahlil, basadakah seperti malam ini nyumbalih kambing, nasi putih, tapi tagal di atas itu aja makanan kena. Siapa makan di atas, tamakan tu kambing tak. Ada ulun, ulun pian kena berarti bulikan aja kita makan kambing sorong-sorongan aja. Kambingnya sikung aja jua. Kasihan, kambing Habib Ali sikung aja ada di Martapura. Guru-guruan wan habaib banar ya, kalau biasa jua, biasa kalau makanan di atas. Kadang-kadang kambing, kadang-kadang anu bubur kacang sup. Dingin bubur kacang supnya, barang aja. Timbang-timbang nang ini pang bulikan sarongonan kada napa-napa, kuaci-kuaci kada ada. Syukur jua sabalum Sanayan ada jua nang dihirup-hirup. Minta, artinya duitnya tak ada aja, minta, paham lah? Nya duit kan, ada duit apa? Masya Allah. Nah, dalilnya lagi, urang baca Yasin, urang apa tadi, batahlil, urang bersedekah, macam-macam itu tadi, amal soleh kan itu kada kah? Nah, amal soleh. Pabila amal soleh, nah itu. Wal amalus solihu yarfa'uh. Amal soleh Tuhan maangkat. Nah, apa arti maangkat? Mambalas. Pabila mambalas sampai kada? Hah? Ikam mangirim surat kah? Lalu ikam balasi sampai kada? Amunnya kada sampai, maka mambalas. Nah, dan lagi dalilnya, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah Ta'ala mangganda-gandaakan amal urang nang dikahandakinya. Jadi, kita baca Yasin dapat pahala, satu huruf 10. Tuhan manggandaakan, nang 10 tu digandaakan sakadar niat kita. Ujar kita gasan arwah abah, lalu diulahakan Tuhan 10 pulang gasan abah. Git kita kada kurang. Dalilnya, wallahu yudha'ifu liman yasha. Dalil lagi, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu ad'afan mudha'afah. Ya kan? Banyak-banyak itu dalil, mun kita handak maanu tadi. Nah, itu banyak itu. Dan lagi dalil nang daripada gawian, tiap-tiap urang mati, hukumnya fardu kifayah disumbahyangakan. Ya kalo? Pabila urang mati, jangan disumbahyangakan. Napa hukumnya? Badosa sakampungan. Musti sikung ada nang manyumbahyangakan supaya sakampungan jangan badosa. Sedangkan nang disumbahyangkan ni hidup kah mati kalaunya? Mun masih hidup disumbahyangkan, cobaan. Jadi kalahi ni. Bupati ni masih hidup, suruh barabah sini kita sumbayangakan, sumbayang mayat, sarik sidin ni. Mun sidin sarik, badiam aja bupatinya badiam, tapi kodim lawan anu Kapolres di kiau sidin, habis beberapa truk datang kemari. Nah, bawa senjata. Nah, bupati ini kan kapala daerah, halus di awak tapi anak banyak. Hah? Anak ada dua ikung aja, anak kada ya kalau bupati. Nah. Bagus saja banyak bisi anak, jadi wali barataan kan, untung. Mun bisi duaannya, sikung picak, sikung rengkot lah ya ada. Anu, mbah itu, nah, nang hidup kah nang manyumbahyangakan, sama-sama mati kah? Nah, hidup, ya kalo? Nah, belonjoran, ya kalo? Cara tadi nah, Johor, ya kalo? Haji Beah, bini Haji Mahli, ya kalo? Mati nuntut ilmu. Mati nuntut ilmu. Mulai di Murung, nuntut ilmu ke keraton, sampai kemari, balik rumah nuntut ilmu. Nah, mati, mati nuntut ilmu. Nah, tadi disembahyangkan Johor. Nang menyembahyangkan hidup, hidup berataan, mana buktinya? Kawa ketawa. Nah, ayo. Baarti nang hidup menyumbahyangakan, artinya mendoakan lawan nang belonjor mati ini. Hukumnya fardu, artinya disuruh, ya kalo? Yakanya amal nang hidup kada sampai lawan nang mati, kenapa jadi sembahyang fardu kifayah ada? Kada usah fardu kifayahan lagi. Nyata aja, ya tak ada aja manusia tah nang memadahkan amal urang hidup kada sampai lawan nang mati. Ada lagi dalil. Nah, wa anna sa'yakum saufa yura. Apa gawian nyawa akan nyawa lihat balasannya. Iya kah? Hah? Ikam kawin. Limbah kawin, bisi anak. Iya kah? Hah? Nah, mati ikam. Lalu si bini tadi, ya kah, maadakan tahlilan. Anak ikam maadakan tahlilan. Ya kah? Niatnya gasan ikam dikubur. Nini nah, umanya si Anang ini, bini lah ikam. Nang jadi inya tah jadi bini ikam, ikam kalu bakasnya bagawi lawan inya. Ya kah? Mbah ikam mangawini, ulun tarima anak pian. Ya kalo? Baarti wa anna sa'yakum, usaha kita kalu tu. Kita bausaha kawin, ya kalo? Nah, hasil kita bausaha, ya bini nah. Bini nini mambalas kita. Apa salahnya? Usaha kita kalo. Nah, anak pang pulang, nah, ikam tahu aja. Usaha kita lawan umanya, pokoknya anak, anak nang ini usaha kita, jadi usaha kita sampai lawan kita, jadi nah wa anna sa'yakum sawfa yura, iya nitu dalil kita Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, wa an laisa lil insani illa ma sa'a, itu pun dalil kita Ahli Sunnah wal Jamaah. Lalu misalnya bukan babini, bukan baranak, tapi kita ni bakakawalan, bakakawalan patuh, mati kita. Nah, ini kita bakawal tadi usaha kada. Lalu kawal tadi mengirimi, itu ngarannya karena ada hubungan bakawal, lalu inya mengirimi, berarti hasil usaha kita jua, usaha kita bakakawalan itu. Ini wa anna sa'yakum sawfa yura, lawan wa an laisa lil insani illa ma sa'a jua nitu ngarannya. Nah, itu. Ya kah? Nah, ini supaya harus dicatat nih, supaya dicatat, dicatat. Walhasil beuntungan, kadada lain Ahli Sunnah wal Jamaah ini gawiannya wa anna hadza sirati mustaqima. Itu jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pada suatu malam kadada di rumah. Abu Hurairah ini menunggu kadada, keluar-luar Nabi, lalu takuni, nang sikung rumah sini kadada, sini kadada, sini kadada, sini kadada. Mbah itu Abu Hurairah ini baganangan, di mana Nabi kadada, musia diculik urang, musia dibunuh urang, napa-napa. Lalu kita mencari ke situ kemari. Sekalinya mata ke atas melihat cahaya. Nah, cahaya di atas. Cahaya itu timbul dari bawah. Lalu dilihat, dicariinya pintangannya tu tadi. Sakalinya pas di kuburan Baqi'il Gharqad. Cahaya itu, nah, artinya musti Rasulullah di sini. Waktu itu kuburannya sudah dipasang regol. Tiap regol kan bapasang pondasi. Abu Hurairah ini daripada handak badapat Nabi, bawah pondasi itu dilobangi. Lawan napa? Kada bisi alat, lawan tangan. Jadi tangan ini diulah, nah, dikarikakan ke tanah. Tangan dikarikakan ke tanah, baulah luang, baulah lobang. Sainggan awak kawa masuk, kawa menyebelah. Menyebelah, lalu sampai ke Nabi. Kada wani menagur. Nabi Muhammad badiri di atas, di apa, di higa kubur badiri, lalu diperhatikan oleh Abu Hurairah. Napa gawian Nabi? Waktunya tangah malam, Nabi Muhammad berdoa minta ampun lawan Tuhan untuk dirinya dan untuk nang mati nini dan untuk semunyaan muslimin muslimat. Di mana sidin membaca doa itu? Di kuburan. Berarti Nabi itu mendoakan lagi hidup kepada nang sudah mati. Berarti Nabi itu melaksanakan ziarah ke kubur. Iya kah? Nah, inilah ilmu-ilmu nang harus dicatat sebagai askar pembantu akal kita untuk melawan musuh-musuh akal. Wa yajuzul mashu 'alal khuffain badalan an ghaslir rijlain fil wudu. Nah, harus menyapu di atas dua sepatu ganti dari membasuh dua batis pada waktu berwudu, ya kah? Tapi ini ada aturan kena. Paham kah? Ini urang nih, batal udu, artinya asalnya baudu ta. Ya kalo? Lalu batal, basuh ai muha, baniat, lalu tangan, lalu kapala, talinga tasarah haja. Handak mambasuh batis, koler macul sepatu, biar aja sepatunya ada. Sapu aja lawan banyu sepatunya. Cara menyapu ada aturan kena. Tuntung menyapu, langsung sembahyang boleh. Kada usah dipacul sepatunya, kada usah. Nah, mun dipacul sepatunya, basuh batis. Ini indah basuh batis, gantinya nyapu sepatu ja boleh. Ya kah? Nah, ini. Wa qad yusannu, kadang-kadang bukan harus lagi, sunat menyapu napa? Khuf ini. Kada harus lagi, sunat. Tapi qad masuk kepada iya yusannu, artinya kadang-kadang. Pabilanya huruf qad tah masuk kepada fi'il mudhari, maknanya kadang-kadang, waya-waya. Nah, ya kah? Nah, itu. Ya kah? Waya-waya. Lamunnya qad masuk kepada fi'il mudhari, litahqiq. Pasti. Nah, kama idza tarakahu raghbatan anis sunnah. Sebagaimana apabila ia meninggalkan akan mashul khuf, raghbatan anis sunnah, karena inya anu kada katuju mengerjaakan sunnah Nabi. Di hati ni ada kada katuju mengerja nang sunnah, maka hukumnya sunat manggawi. Nya kadang-kadang basunat aja jar. Lalu hati handak indah, dilawan lah itu, dilawan, dilawan. Nah, malawannya itu hukumnya sunat. Semalam sudah ada kalau kaidah, tiap-tiap, ya kalau barang nang disunatakan, ya kalau, dan kada hilap pada wajibnya, maka itu makruh ditinggalkan. Ya kalau? Nah, dan tiap-tiap nang artinya makruh ditinggalakan, itu sunat digawi. Ya kalau? Sudah ada kaidah semalam. Nah, li itsari al-ghusla al-afdal, karena inya misalnya handak mautamakan akan mambasuh nang lebih afdal. Nah, itu sunat kada eta? Sunat. Au syakka fi jawazi, atau inya ragu-ragu, bulih kah kada kah? Nah, lawan urang ini sunat. Wa kana mimman yuqtada bihi, dan ada lagi syaratnya, urang ini ada bisi bini atau ada bisi anak nang manuruti, artinya jadi ikutan. Jadi sunat inya mauluakan nang sunat ngarannya. Au wajada fi nafsi karahiyatahu, atau inya marasa di hati kada handak mashul khuf, sunat. Wa kada fi sairil khas. Nah, ini ingatakan, apabila kada di dalam fikih hukumnya hilaf. Ingatakanlah kalimat kada di dalam kitab fikih hukumnya hilaf. Seperti ini mashul khuf pada seluruh nang rukhas. Napa nang rukhas? Nang harus-harus, ya kah? Samunyaan nang harus-harus itu, pabila hati kita tu handak indah manggawi, nah, sunat hukumnya manggawi. Misalnya urang musafir, ya kalo? Ya kalo? Dibulihkan, diharuskan sumbahyang jamak. Ya kalo? Diharuskan sumbahyang qasar. Atawa urang garing, diharuskan sumbahyang jamak, tapi kada bulih qasar. Ya kah? Nah, apabila kita nang diharuskan ka itu, hati kita ini asa kada handak manggawi qasar, atawa kada handak manggawi jamak, maka hukumnya kita manggawi jamak dan qasar sunat, bukan lagi harus. Istilahnya Tuhan mambari karingkasan, kita melaksanakan karingkasan itu hukumnya sunat. Jadi ambil secara ringkas saja, apabila urang garing, ya kah, handaklah sumbahyang itu jamak. Ya kalo? Nah, misalnya aja johor asar. maghrib isya, urangnya garing. Lalu pukul 6 kurang saparapat baudu, baudu. Limbah itu lalu sumbahyang zuhur ampat rakaat, ya kan? Hanyar asar ampat rakaat. Tuntung nitu maghrib dah. Lalu maghrib sambung lawan isya pulang, sakali baudu ampat kali sumbahyang. Hukumnya sunat. Itu misalnya. Ini nang aku alhamdulillah bisa melaksanakan lawan umaku waktu sidin garing dan abahku waktu sidin garing. Iih, nyamannya agama Islam belajar. Sakali aja baudu. Tapi sembahyangnya ampat, ampat, ampat jua. Inya urang garing banar aja. Ya kanya urang balayar, palayarannya pulang 90 kilo, ada nang madahakan 100. Nah, itu sumbayang johornya lawan asarnya boleh dikumpulakan dan dua-dua aja. Ya kah? Nyaman, handak badahulu sumbayang asar di waktu johor boleh, jamak takdim, kena aja sumbayang johor waktu asar aja boleh. Boleh. Asal nang ampat aja. Nang dua jangan dipotong-potong subuh. Nang tiga jangan dipotong-potong maghrib. Ya kan? Nah, itu. Dan subuh jangan dicampur-campur lawan johor. Subuh jangan dicampur-campur lawan isya. Kada kawa dijamakan itu. Nah, itu. Paham lah? Nah, itu tadi. Masya Allah. Apabila Tuhan memberi keentengan, kita pakai. Hukumnya memakai keentengan itu sunat. Mana dapat pahala sunat, mana gawian enteng. Sebab tujuan Islam enteng. Kadada Islam menyuruh barat. Nah, jadi di sinilah kita tahu, janganlah kita balampah amalan nang supaya gancang. Sebab pabilanya gancang, bila ada nang barat-barat, kita surang maangkat. Dan wahini lain zamannya, wahini banyak aja sudah motor unjun. Au khofa fautal jamaah. Nah, ini, atawa inya takutan lamun basalang mamacul sepatu, apalagi ikatannya, talinya sepatunya bilang banyak banar. Salang mamacul ini itu dulu itu ini kada sampat bajamaah. Nah, kada usah lagi sudah kita mambasuh batis sepatu lawan sepatu-sepatu. Basuh sepatunya, nah, sumbahyang lawan sepatu-sepatu. Tapi ada kena aturannya, mun sepatunya hibak lawan tahi sapi, kada boleh. Ada kena aturannya, ada. Sepatunya kadanya boleh pang sepatu nang buruk, mun sepatu nang buruk rusak nih itu, belah sepatunya baluar. Ada kena aturannya, mun balum tuntung lagi. Wa qad yajibu. Nah, dan kadang-kadang hukumnya menyapu di atas sepatu ni wajib. Nah, wajib, kada sunat, kada wajib. Macam apa nang wajib? Nah, idza ahdasa wa huwa labisu wa ma'ahu ma'un yaqdiru masha faqat. Apabila inya batal wudu rahat mamakai sapatu dan inya bisi banyu cukup gasan manyapu aja, kada cukup gasan basuh. Kan arti basuh tu banyunya mangalir, arti sapu tu ya asal ada lah banyunya. Banyunya dikit banar, wajib disapu, jangan dibasuh. Nah, wajib hukumnya. Iyalah, hukum lah. Huwa labisuhu. Bah, komplit lah ketua. Katampangan, Karangan Hadramaut, hanyar fikihnya aja. Baluman lagi ikam tasawuf nang dikarang urang Hadramaut. Nya dasar turunnya di situ, turunnya ilmu nang hebat bujur tadi situ turunnya. Di lain ni obah saja, di lain-lain tu obah. Nang masih utuh kah bahasa urang ini, artinya masih murni lagi dasar sifat. Waqad yajibu habis. Au tawaqqafa alaihi idraku nahwi arafa, atawa terhenti di atas menyapu, memperdapati seumpama ukuf di Arafah. Lamun basalang mamacul sepatu, membasuh batis, kada sampat ukuf di Arafah, jangan bapacul sepatu lagi, sapu aja. Nah, bukah laju-laju. Asal sampat ukuf di padang Arafah. Nah, ini perlu dicatat jua. Urang ukuf di padang Arafah, artinya di padang Arafah itu batas Arafah. Jangan di luar batas. Pahamlah? Nah, itu. Jadi, walaupun dalam motor aja, asal motornya termasuk di batas Arafah. Dalam motor aja, jangan dipaksakan ke mana, ke tenda. Ini dipaksakan mesti ke hemah, dipaksakan. Jangan, motornya aja dah, marakan kepala situ. Hantam nasi bungkus dalam motor. Ya kalau mbah dalam motor aja bisa sudah. Apalagi ini basi motornya. Kada ngalih. Mana hemah. Nah, itu. Andai kata pang di padang Arafah situ ada pohon kayu, dahannya sampai ke Sekumpul sini, lalu kita ukuf di atas dahan sini aja, soh. Soh aja. Hah? Bapirungut kok barangnya. Duduk mancungkung situ, amunnya dahannya ada di sini. Nyeberai rencana. Hukum sampai ke itu kan. Ini pikirnya, mun ka tasawuf maginnya, dahan nang di Madinah nih ada di sini. Umpat bapingkut lawan nang di dahan aja, tabak terait aja lawan nang di. Awir romyi, atawa inya manyampati handak malontar. Handak malontar. Amunnya basalang mamacul sapatu kan sampat malontar, sudah kada usah wajib napa, manyapu aja. Apalagi au tawafil wada. Nah, atawa kada sampat tawaful wada, kada sampat ditinggalakan motor. Nah, sudah kada usah parlu tawaf wada. Nah, ini masalah tawaf wada atawa wida. Ini dua kaulnya, ada mandakan wajib, ada nang sunat. Ini perlu dikaji nang dua ini. Kenapa? Karena bini-bini itu kan pabilanya tawaf dalam masjid, kada ada pang tawaf di pasar, kada ada. Masjid, lalu datang ambulan. Ambulan itu datang bulan. Nah, macam apa maka ini handak bulik. Nah, atau lalakian jua. Ya kalo, repot. Ya kalo. Nah, lalu kita lantaran ada ilmu dua, tawaf wida ada nang madakan sunat, ada nang madakan wajib. Waktu kita handak nang indah, umpat lawan kaul nang mamadahakan sunat aja. Jadi kada batawaf wadaan, umpat nang sunat. Mangka itu. Itu perlu kita, perlu nitu, perlu nitu dicatat nitu ta. Perlu dicatat. Nah. Inya sudah dipadahakan Imam Ghazali, ilmu nusia ni lah, ilmu dunia, ilmu akhirat, ilmu napa aja, sanyaan nang harat-harat mulai Nabi Adam sampai ka habis dunia, nang alim-alim kumpulakan barataan, nang kaya napa gojang ilmunya, banyak banar kalo. Yata ujar Tuhan, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Yata nang kaya nyawa barataan nitu, iya banar, iya banar, nang banyu nang di jarum diculupakan ka laut, diangkat. Jarum culupakan ka laut, diangkat pulang. jarumnya. Adakah banyu di jarum tu? Kadada. Nah, nang sudah nang kaya ini, lalu misalnya kita ada dapat ilmu sedikit aja, ganal hidung sudah pada muha, napa ngarannya? Hah? Ganal hidung pada muha. Mun jar arwah bapa, pabila ganal hidung pada muha, pane ngarannya. Tahu kah pane? Cobek. Artinya hanyar bailmu sedikit aja sudah pina harat banar. Padahal barataan nang alim-alim kumpulakan, jadiakan segodang ilmunya. Ya kah ujar Tuhan, iya banar. Jarum diandak ka lautan, lautan tu ya ilmu Tuhan. Nah, lalu culupakan jarum, ya kita kaluarakan jarumnya dari lautan. Adakah banyu di jarum sini? Kada ada. Artinya ilmu nang kaya kita ini kada ada, itu semuanya ilmu ampun Tuhan semuanya. Sabab nang kaya kita nini baharu, arti baharu tu ulahan, nang maulah siapa? Tuhan. Pabila sidin nang maulah, berarti ampunnya siapa? Ya sidin jua, kita kada. Nah, matinya pang kita ni pakir, arti pakir tu papa, arti papa itu kada bisi apa-apa. Rame. Sampak kada? Namanya sampak tu kada tadangar bunyi lagi. Awil jumu'ati, jum'ati. Jadi kena ada nang baca jumu'ah, ada nang baca jum'ah. Jangan betempelengan. Baris itu aja, bujur aja keduanya. Atawa luput sembahyang Jumaat. Nah, ini. In lazimathu, lamun sembahyang Jumaat wajib lawan inya. Nah, masalah nang urang kada wajib sembahyang Jumaat ada kena pembicaraannya, ada kena. In lazimathu. Awil waqti, atawa habis waktu, lamun salang macul napa? Sepatu, waktu habis. Rupanya sibuk ngapa ka sekolah sampai waktu sedikit banar lagi. Jadi ayo sudah, kada usah macul sepatu, biar sumbayang sepatu-sepatu aja udah. Banyak asal sekolehan sarakaat aja. Asal kolehan sarakaat aja, apabila koleh sarakaat, hukumnya adaan. Itu manganggu adaan kah, kodoan kah, sampat kah sarakaat kada kah, mintu ja. Banyak sampat sarakaat, adaan. Ini nang rajin terjadi subuh. Subuh ni kodoan adaan kah, adaan kah, kodoan kah, ragu-ragu, adang lu hitung-hitung, mayu kah sarakaat kada kah, munnya mayu sarakaat, nang potong nang sunat-sunatnya, Allahu Akbar, usalli tinggal. Auzubillah tinggal, waladhdallin aminnya tinggal. Nah, Allahu Akbar ruku tinggal, sami Allah tinggal, nang sunatnya tinggal, nang wajib-wajib aja nang digawe. Sampat kah kada kah sarakaat? Kada sampat sarakaat, hukumnya subuhnya adaan. Bilanya kada sampat, nah itu kodoan. Lawan mintu pang, munnya nang wajib-wajib aja lah manggawi ni sampat sarakaat. Lamun ditambahi wajah nih, kada sampat. Nah, lalu dikarasi wajah jua, dan mangajar nang sunat. Nah, hukumnya haram. Nini kena. Maka rajin banar terjadi nini. Subuh ya kalo. Hah? Apalagi jamnya kada senonoh pulang. Nah, jar ulun kalau diguyang-guyang aja hidup. Ini kisah awil waktu nih, kata kalau waktu. Sian aja. Au inqadzi asirin, atawa lepas menyelamatakan apa, anu, inqadzi asirin, lapas tawanan. Lamun salang mambujurakan sapatu, tawanan bukah. Kada usah kita nang perlu mangacak tawanan itu nang perlu. Wa kharaja birrijlain masul khuffin wahidah. Nah, keluar daripada kata-kata rijlain tadi, dua kaki, menyapu sebuting aja sepatu. Kada kawa pang. Sebuting aja nang disapu, nang sebutingnya dipacul. Jadi batis sebelah dibasuh, nang sebelahnya sepatu aja kada boleh itu. Ya, ada, kada boleh. Ini ikam aja biar mati nang membaca ini, mati nuntut ilmu jua. Bujur tak. Kada nang anu tak, kada percuma tak, kada. Apalagi sudah dipadahakan kita ini, jalan kita ini adalah cinta. Urang cinta itu hancur di lautan nikmat. Ya kalo, apalagi arti hancur nitu, arti hancur nih kada kawa kaluar daripada laut nitu. Arti kada kawa kaluar kah, kita ini seakan-akan urang nang balawasan lamas di dalam lautan, wa in ta'uddu nikmat. Balawasan ikam nih aja dalam jamban tah, kisahnya aja dalam jamban, hakikatnya di dalam nih, dalam nikmat. Buktinya bah mangalamun, tahu lagi nah sampai nih. Anu mangalamun. Nah, mikirakan bah. Mun nang ini intan gona, aku jua nukar Mercedes. Bahasa lagi ya, bakulas lagi lah. Urang kanyanyamanan kada bisa kaluar daripada lautan nikmat. Rahat sumbahyang kah? Ya, pinanya aja ikam di dalam keimaman, hakikatnya di dalam nikmat. Lautan nikmat. Ini pinanya aja di dalam langgar, padahal di dalam nikmat. Kena pulang di dalam rumah, kisahnya aja dalam rumah, padahal di dalam, pokoknya urang cinta itu kada bisa, kada kawa, memang kada kawa kaluar dari lautan. Andaknya di pangrasaan, bukan di parkataan. Tinggal tu aja lagi. Nah, itu. Marasakannya itu terserah aja, handak semenit terserah, handak sekurang dari semenit terserah, handak sehari semalaman, mun kawa, ayo. Handak seumuran, kada baguringan lagi, kada boleh. Mbah, Nabi aja guring. Iya kan? Artinya pinanya aja di dalam kantor, padahal di dalam nikmat. Nah, itu. Jadi kita dalam kantor senang hati, dalam jamban senang, dalam keimaman senang, dalam langgar senang, dalam rumah senang, dalam toko senang, dalam lampau senang, dalam jukung senang. Asa aja sudah mesra banar nang bahwasanya kada bisa kaluar dari lautan, wa in ta'uddu nikmatullah. Nah, itu dah. Paham lah? Nah, mudahan mati rahatan kaya itu, rahatan nang pas kakancangannya itu nah, kakancangan kaya itu nah lah, datang Azrail. Biar kredit kayaknya mencabut. Biarnya datang kredit mencabut, biar sudah. Hah? Ini nah kita nah nyamannya ini, mati nyaman, mati nyaman, mati nyaman. Amun amalan tah nyaman, mesti matinya napa? Nyaman. Mun urang katuju sakit, matinya napa? Nah, ya. Ya, mudah-mudahan ya. Ini sasar sainak, sasar sainak nih, sasar baparak lawan kubur, ada lah bajauh? Kada ada. Hah? Maka munnya mati, bini umpat lah. Hah? Kan nya hakun nang umpat. Kada hakun inya, kadang-kadang suruh, "Eh, umanya, tu cium lah." Kawan malihat, nah, hidung, hidung, nah, kapas, mata kapas, serem. Serem, apalagi pulang nang tukang mandi ini, pulang nang tukang kapan nih, mamupuri ke pulang saling, apa ya, pupur nang kanjel, kada apa dah. Hah? Kada. Pupur sakandal, napa urang nyambat bahasa kampungnya? Malempeng. Malempeng, urang jangan tapi banyak banar anunya itu. Napanya? Cendana lawan kapur barusnya nitu, bah. Ini bilang, ya Allah, betapa. Itu anunya itu jangan tapi banyak jua napa. Kapasnya tuh, nah, jadi masuk ke situ. Yang seolah aja kamu kan banyak. Serem. Karena kita kan nang sakira manis dilihat jadi nang mancium kan. Hukumnya napa pulang perlu dicatat nih, mancium mata hagi urang mati hukumnya sunat. Artinya gawian Allah Ta'ala terhadap Rasulullah. Arti sunat itu kan Tuhan manggawi terhadap Rasulullah, itu kalau artinya. Nang ujar urang bahari Muhammad berlaku, Allah melakukan, iya ngitu. Kita disuruh manurut, iya ngitu. Mata hagi cina nang dicium mata hagi, jangan mencium hidungnya, mata hagi sini cium. Nah, mencium itu nah. Menang betapa di sini anu. Apa sih? Nang mencium ini kalau kada hinak tuh, Pak. Maaf aja lah kemandian-kemandiannya nah, peduli aja karena menapal habis lah sudah habis nah hanyar ya. Nah, kaya itu berataan kita nih, pabila kada tahu ya. Kada tahu pabila habisnya sudah, menyabis sudah urusan Utuh Pandi lawan Muat itu dan Sa'udin. Urusannya siapa? Amunnya Muat itu nang mati bedulu, Sa'udin kawa. Guru dari pang bila mati kira-kira nah. Lambat aja lagi lah. Nah, nang dibawa kapas, cindana, kapur barus, ya kalau? Hah? Tiga lapis, kain putih. Itu yang dibawa. Sejadah tatinggal, tasbih pang tatinggal, apalagi nang kokohan itu tasbihnya sejuta ini harganya. Nah, asli ya. Hah? Entah kenapa bagi salak itu lah ya. Itu sudah tak mati sudah, si anu mati sudah. Habis sudah jar. Ujar nang uma anu nak ya, abah itu guring jar. Padahal mati gaungnya, padahal guringnya, abah itu guring. Nah. Bah malam cari abah mana guring, di mana sih guring. Mulai paham maksudnya anak nih, mulai paham sudah, mulai paham lawan kuitan tak, mulai pinandu lawan kuitan. Mati abahnya, yatim pulang orangnya. Nah, siapa nang yatim itu? Ya apa nang di Madinah itu. Nang ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Kafil situ ya Abu Thalib, yatim situ ya Nabi. Itu dalil bahwasanya Abu Thalib masuk surga, mukmin indallah. Ana wa kafilul yatim fil jannah. Siapa yatim? Nabi. Siapa kafil? Mufrad kalo. Nah. Dalam kitab Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib. Wa ghaslu ukhra fala yajuz illa bi masyi wahidatin linahwi aqta'a, kaman untuk urang bisi batis sebelahannya, sebelah jua yang disapu. Ya lah. Nah, ini habis wabil wudu'i, menatapnya bir rijlain. Al ghuslu, ya kah? Wa kharaja bil wudu al ghuslu, mandi. Nah, lamun urang mandi wajib, lalu lawan sepatu-sepatu, ganti membasuh batis, sepatu aja kada kawa. Mandi wajib ini mesti sepatu, mesti pacul. Kalau kawan ini lawan sepatu-sepatu, kada kawa sebenarnya. Becabur, kada kawa. Apalagi lawan helm-helm, kada kawa. Pacul sebenarnya nih. Wa izalatun najasah, mahilangakan najis misalnya. Nah, itu mesti dipacul apanya? Sepatunya. Fala yajuz, maka kada harus, kada boleh mashul khuffain fihima fil ghusli wa izalatin najasah tadi. Wa syartu jawazil mashi ala kullin minal khuffain ay yalbasahu ba'da taharati min wudu'in aw ghuslin aw tayammumin. Nah, dan bermula syarat, nah, paham aja kalau arti syarat tak? Nah, harus menyapu atas tiap-tiap dari dua khuf, bahwa memakai ia akan dia sesudah bersuci, baik wudu maupun mandi atau tayamum. La li faqdil ma, bukan karena ketiadaan air. Kamilatin, nang sempurna. Jadi syarat pertama, kita sebelum memakai sepatu sudah berwudu sesempurnanya. Paham kan? Limbah sudah sempurna wudu, makai sepatu, lalu batal. Nah, wudu nang ini, ini nang boleh menyapu napa? Sepatu. Ganti nyapu basuh batis. Nah, ini. Jadi sebelumnya itu bawudu biasa jua dulu, basuh batis jua dulu. Ini syarat pertama nih. Bi an la yabqa min badanihi lum'atun bila taharatin, fala yujzi'u lubsuhu qabla kamaliha. Yaitu ngaran kamilah nih, jangan tertinggal dari badannya sepotong nang kada disuciakannya, maka kada sah memakainya sebelum sempurnanya, sempurnanya si toharah tadi, ya kan? Nah, jadi tuntungakan dulu wudu, lawan batis-batis dibasuh, hanyar memakai sapatu, lalu batal, lalu bawudu. Nah, ini nang boleh membasuh, disapu, apa, menyapu khuf aja, ganti membasuh batis. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam, nah, ini karena junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yurakhis fihi illa ba'dahu. Tidak ada Nabi itu menyuruh pada mashil khuf kecuali ba'dahu, ba'da kamalit toharah. Ba'dahu, ba'da kamalit toharah. Ya kan? Nah, itu. Wal ibratu ay fil kamal. Wal ibratu fil kamal. Nang dipandang pada sempurna tadi, bistiqraril qadamain, yaitu dengan tetap dua qadam napa? Nih. Tuh, tumit, dua tumit. Falau ghasala rijlan wa labisa khuffaha, maka jika ia membasuh sebelah batis, hanyar dipasangnya sepatunya, sepatu nang batis sebelah itu jua. Lalu summal ukhra, hanyar membasuh batis nang sebelahnya. Sesudah tuntung membasuh batis nang sebelahnya, hanyar wa labisa khuffaha, membasuh, memakai akan sepatu nang sebelahnya pulang. Umira binaz'il ula min mawdi'il qadam wa raddiha. Disuruh nang tetambaian tadi pacul pintangan tumitnya. Ya kan? Pintangan tumitnya. Hanyar bulikakan. Itu caranya. Wa yujzi'u ghasluhuma fil khuffi qabla qararihima. Dan cukup membasuh keduanya pada khuf, membasuh dua batisnya pada khuf sebelum tetap dua qadam tadi, ya kan? Hah? Dua qadam tadi. Wa yadurrul hadasu qablahu, dan merusak akan mashul khuf, anu, oleh batal wudu sebelum tuntung, ya kan? Nah, qablahu, qabla wushulil qadam ila qararihi. Qablahu, qabla wushulil qadam ila qararihi. Itu artinya nah, qablahu, qabla wushulil qadam ila qararihi. Nah, wa syartuhu an yakunal khuffu tahiran. Nah, syarat nang kedua, bahwa si sepatunya nang kelar disapu ini suci sepatunya itu. Jangan najis. Walau maghsuban, nah, walaupun olehan merampas. Wa dzahaban, emas, sepatu emas. Wah. Walau tadi pang. Fa in kana najisal ain, lamun najis bendanya, Au mutanajjisan bima la yu'fa anhu, atawa kena najis nang kada dimaafkan, lam yajuz mashuhu mutlaqan, kada boleh menyapunya, harus pacul batis jua nang dibasuh. La lissalah wa la li ghairiha. Nah, li adami imkaniha, ya kah? Ma'a kauniha al-asla. Li adami imkaniha, imkani taharah, ya kalo? Ma'a kauniha taharah al-asla. Wa ghairuha wa ghairu taharah tabaun laha. Habis. Au bima'fuin anhu. Au bima'fuin anhu, atawa dengan nang dimaafkan daripadanya, ya kah? Atawa anu nang dimaafkan daripadanya. Fa idza masaha mahallan najasah, apabila nang dimaafkan najisnya lalu inya manyapu di tempat nang kena najis nang dimaafakan, fakadzalika, artinya lam yajuz jua. Fakadzalika kah lam yajuz jua. Wa illa, lamun kada, artinya bukan manyapu di tempat nang kena najis. Nah, itu, tetapi nang kena najis tadi dibasuhnya. Nah, istabahas salah wa ghairaha, boleh aja dibawa sembahyang dan lainnya. Jadi pokoknya sepatunya jangan najis. Atawa najis jua, tapi najisnya dimaafkan. Lamun najisnya dimaafkan, janganlah disapu pintangan nang kena najisnya. Harus nang kena najis dimaafkan tu dibasuh dulu. Nah, minta. Wa an yakuna, dan syarat lagi keadaannya si sepatu qawiyan, artinya masih kuat lagi sepatunya, kada nyinyir. Kada nyinyir. Yumkinu walau bimasyaqqah tatabu'ul masyi alaihi. Artinya, kawa walaupun ngalih baturut-turut bajalan di atasnya. Artinya, kawa dibawa babulik-bulik bajalan. Itu arti kuat. Wa in kana labisu muqidan, sekalipun nang mamakainya muqidan, urangnya muqid. Tahu kah muqid? Rengkot. Bakesot ya lah. Summal wajib bin nisbah lil musafir wal muqim ayyakun bihaitsu yumkinu taraddud fihi bila na'lin. Kemudian nang wajib dengan nisbah bagi urang musafir atau mukim bahwa keadaannya sekira-kira kawa inya babulik-bulik memakai sepatu tadi dengan ketiadaan sandal. Jadi maksudnya sepatunya itu aja kita ya layak pakai lah minta. Bahasa urang wahini layak pakai. Fil hajah, pada keperluan, allati taqa'u fi muddati lubsihi. Nah, nang babulik-bulik dipakai semasa harus manyapu khuf. Ini manyapu khuf batasnya itu kada nang sebulan pang, kada. Itu lamun urang nang balayar selama di palayaran, yaitu 3 hari 3 malam. Kalau urang nang kada dalam palayaran, sehari semalaman aja. Itu batasnya. Jadi dalam sehari semalaman itu atau 3 hari 3 malam itu, si khuf ni kawa dipakai untuk keperluan seorang apa nang diurus. Itu nang ngaran sepatu kuat ngarannya. Lamun dipakai sehari semalaman tu kada kawa, bungkas, berarti kada kuat ngarannya. Ya. Ninya